ddasu'r colir ar gyfer mynd mas dati ni heddi, ynddo fe? A fel arfer, fi'n sôn am sut i fynd o'r swyddfa i'r parti, ond mae lot o bethau wedi newid. Mae pobl yn penderfynu aros mewn, falle bod eich swyddfa chi ddim yn rhoi parti ymlaen, ond mae yna wastad rhywle i fynd a rhywbeth i wisgo lan am. So mae yna sawl syniad fan hyn. So os ydych chi yn un o'r bobl yna sy'n yn digon lwcus i fod nôl yn y swyddfa a chi'n mynd nôl mas i rhyw barti, mae'r minis yma o Boots yn gret. Mae dy fi mini deodorant, mini dry shampoo a mini hairspray. So i roi zhuzh bach i chi yn y toilet cyn fynd allan. Fel licor gair na, zhuzh. Gair da. Mae'n gweud lot. A mae dry shampoo hefyd, dwi ddim just ar gyfer gwallt sydd eisiau cael golchad, mae e hefyd yn adio bach o volume nôl mewn i'r gwallt. Os mae'r gwallt bach yn fflat ar ôl diwrnod o waith, mae hwn yn gallu adfywio fe. Nesa wedyn, eto rhywbeth arall bach i'r gwallt, byn yw hwn. So chi'n rhoi yn eich gwallt, lapio'r gwallt rownd iddo fe, amryw o liwiau, amryw o feintiau, a mae e jyst yn gallu rhoi updo bach cute i chi heb gormod o ffys. Wedyn, mae dy fi perfume pod, mae rhaid i fod rownd am flynyddoedd, ond maen nhw mor handi, a fi'n anghofio bod nhw'n bodoli. Chi jyst yn gallu rhoi bach o'ch persawr mewn yna fe, a cael ei fe rownd â chi. Neud bywyd yn haws, ynddo fe? Ie, mae rhaid i gweithio trwy gydol y flwyddyn, os chi'n mae'n gwyntio neis. Dyma'r gwisgo lan, bach o arogl neis. Nesa wedyn y llyged, dyma'r rhan fi'n credu mae pawb yn becsam fwyaf. Ni moyn i'r llyged edrych yn bert fel sy'n nhw wedi gwisgo i fyny. A mae'r palets bach yma o Bariem yn hyfryd fi'n teimlo. Maen nhw'n digon resymol. Mae llwyth o liwiau yn ddyn nhw, a'r ffordd rwydd iawn o greu rhywbeth yn gyflym iawn i rytoch dim eich dwylo. Bus. Peidiwch e jyst eich dwylo mewn. Dyna'n ddiddorol. Bus, un bus, right? A chi jyst yn dewis lliw chi'n licio gore. So falle chi moyn mynd am lliw bach mwy ole, bach o sparkle, neu chi moyn mynd am brown, eitha smoky. Chi'n rwbo fe, a jyst rhoi dros eich eilid. Just dros eich eilid, smudge fe mas, ddim yn gorfod bod yn berffaith, a wedyn llwyth o fascara, ffordd rwydd iawn o roi bach fwy o drama ar llyged. A mae'r palets na fyna, mae yna liwiau i siwto pob oedran yn fan hyn, yn oes e? Yn sicr, mae fel chi'n rhoi ymlaen, dyna yw'r allwedd i gael yn edrych yn berffaith, ond fallwch chi, testio nhw mas a gweld sut maen nhw'n siwto chi, na beth byddwn ni'n neud anyway. Nesaf mae dyfu'r sticks bach yma. Nawr mae'r sticks bach yma wedi bod mas am flynyddoedd maith, a fel arfer maen nhw'n eitha sparkly, a mae lot o fenywod eiddfed ddim yn licio sparkle, achos mae'n dieddol o symud mewn i'r crychau. Ond mae rhain yn mat, so does dim sglein arnyn nhw o gwbl, felly maen nhw'n berffaith i rwbio i fewn ac i flendio gyda'ch bus unwaith eto, i greu bach mwy o ddyfnder yn lliw y llyged, ond dyn nhw ddim yn sparkle i gyd, felly yn rhwyddach braidd i ddefnyddio. Wedyn, eto ffordd rwydd iawn o adio bach o liw yw i ddefnyddio bronzer a blusher. Mae'r palet bach yma, mae highlighter, bronzer a blusher yno fe. Mae'n esbonio sut i roi nhw mlaen ar y cefn, a fe allwch chi hefyd defnyddio nhw fel eyeshadows. So mae'r palet yma yn gallu gwneud yr wyneb cyfan sy'n gret. A fyd, pris da iawn dy hwnna hefyd, achos i rywun falle sydd ddim eisiau gwario ffortiwn ar golir, sydd ddim yn mynd i fynd mas, mae rhywbeth bach fel yn tico sawl bocs, yn dweud. A fallwch chi ddefnyddio'r lliwiau yna yn yr haf fyd, nid jyst ar gyfer y Nadolig. Nesa wedyn, mae dyn ni setting spray, nawr mae hwn yn gret, mae e fel glid i'r wyneb. Peidiwch ar roi glid ar y wyneb, defnyddiwch hwn yn lle. Nawr, mae'n rhaid fi weid, mae'r botel llawn seis, achos mini yw hwn ar gyfer y bag, mae'r botel llawn ddim yn costio lot fwy, so falle, mae'r un fwy o seis yn gweithio'n well, ond ni'n sôn am mynd stwff yn y bag heddi, so fi wedi dewis yr un bach i ddwmyn yna. Nesa lashes, fi'n gwybod mae lot o hwn yn ofyn rhoi lashes ymlaen, a mae rhain yn rhai magnetic, so mae'n dod gyda glid, chi'n peintio'r glid ymlaen fel sa chi'n defnyddio eyeliner, a wedyn mae'r lashes yn sticio at yr eyeliner yna, achos mae yna magnet yna fe. Peidiwch â gofyn y gwyddoniaeth, mae'n gwybod, right? Wow, okay. Mae'n gweithio. Maen nhw'n gret os ych chi mond yn mynd i wisgo nhw am ambell i awr, neu 2 awr falle, ond os ych chi yn mynd mas am fel diwrnod mas, maen nhw'n dieddol o cwmp off. A maen nhw'n eitha drud hefyd, so mae rai fan hyn, mae rhain yn dod o Matalan, nes i brynu nhw ddoe achos es i Matalan, joio, a o'n i wedi cael sioc achos mae rhain yn safon ffantastig, a mond yn 2 punt, so maen nhw'n digon resymol. Fallwch chi torri nhw'n i hanner i gael olwg bach mwy naturiol hefyd, sy'n berffaith wrth gwrs. Lipsticks wedyn, adio bach o liw. Os chi yn un sy'n gwisgo glasses hefyd, mae rhoi lipstick coch a cadw'ch glasses yna yn gallu edrych yn really cool. A fel gwisgo fel just crease tee gwyn a
trwser lleder, rhywbeth fel na, fi'n lico'r look na. A mae rhain yn lliwiau gret, achos maen nhw yn mynd i edrych bach yn nadoligaidd heb fod yn ormod. A fallwch chi hefyd jyst defnyddio fel lip liner a glos lliwgar hefyd, sy'n bach yn ysgafnach i wisgo, ond hefyd yn rhoi rhywbeth bach mwy drawiadol i ni. Ac yn olaf, mae'r set bach yma'n ddrytach na'r eraill fi wedi sôn am. Mae hwn yn dod o Fenty Beauty, sef cwmni Rihanna, y gantores Rihanna. A yn y set, chi'n cael mascara, lip gloss, eyeliner a highlighter. A fallwch chi defnyddio'r highlighter fel eyeshadow neu ar y bochen bach o glow. Set hyfryd i roi fel anreg i rywun i fod yn onest. Popeth sy'n angen ar gyfer noson mas. Popeth sy'n angen, neu anreg i chi eich hun. Fi'n edrych mlaen i wisgo rein i gyd y trio nhw ar gyfer noson mas. Pam lai, David. Pam lai. Diolch Emma am y cyngor fel arfer. Diolch.